Tribunál aplika pena prizaun efetivu tinan 5 ba arguidu NASF no CMAC ne'ebé foti aleijadu Bento Monteiro nia telemóvel. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Segunda ne'e halo leitura akórdaun ba kazu foti telemóvel ne'ebé pratika husi arguidu ho inisiál NASF no CMAC iha loron 4 fulan Marsu tinan 2025 iha Ponte Maifreen. Tribunál hatún despaxu aplika pena prizaun efetivu tinan 5 ba arguidu NASF no CMAC, tanba prova sira provadu katak arguidu na'in-rua mak foti aleijadu Bento Monteiro nia telemóvel ho marka iPhone. Tribunál aplika pena prizaun efetivu tinan 5 ne'e atu evita iha futuru labele akontese tan ema seluk sai vítima ba arguidu sira-nia aktu ne'e, tanba tuir tribunál, arguidu sira iha rede organizadu hodi foti ema nia sasán. Ho desizaun tribunál nian ne'e, defeza la aseita no sei halo rekursu, tanba tuir defeza, tribunál foti desizaun ne'e tuir analojia. Leitura akórdaun ne'e, tribunál kondena kliente na'in-rua ne'e ba iha pena prizaun tinan 5. Tanba ne'e hanesan parte defeza la simu ho akórdaun ida-ne'e, tanba ne'e, tanba furtu agravadu ne'e mós loos duni, maibé ninia objetu sira ne'ebé maka ba iha ne'ebá ne'e ninia bele la'o. Tanba ne'e mak tribunál bele, ne'e desizaun tribunál nian, tribunál nia akórdaun, maibé hanesan parte defeza la simu i sei rekorre ba tribunál aas. Antes ne'e iha alegasaun Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun efetivu tinan 4 ba arguidu na'in-rua, maibé tribunál hatún despaxu aplika prizaun efetivu tinan 5. Antes ne'e arguidu na'in-rua konfirma katak sira na'in-rua mak foti duni aleijadu Bento nia helm ho marka NHK1 no speaker rua, maibé arguidu sira nega faktus ne'ebé sita iha akuzasaun katak arguidu na'in-rua foti mós aleijadu nia telemóvel ho marka iPhone 11 kór mean no karteira ho dokumentu iha laran ho osan dolar 17. Aleinde ne'e, tuir akuzasaun Ministériu Públiku nian mós sita katak iha loron tuirmai, alegadamente arguidu na'in-rua pratika aktu ne'ebé hanesan hodi foti profesora EPD ida nia telemóvel ho marka Samsung. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.